Before you watch this video, don't forget to like and subscribe to social media GMN TV, and do not forget to press the notification button and to get more information. Sientista husi UNTL, Afonso de Almeida hatete, vírus SARS-CoV-2 no variante Delta sei la lakon iha Timor-Leste. Tan ne'e presiza hasa'e populasaun nia sistema imunidade atu bele hatún númeru infetadu. Vice-Reitór Pós-Graduasaun no Peskiza UNTL, Afonso de Almeida hateten, númeru COVID-19 iha Timor-Leste loron ba loron aumenta ba beibeik, tanba propagasaun vírus COVID-19 no variante foun Delta da'et husi ema ida ba ema seluk lalais liu. Tuir Afonso de Almeida, vírus COVID ho variante foun Delta sei la lakon iha Timor-Leste, tanba karakterístika vírus ne'e nia períodu inkubasaun da'et lalais iha loron ida de'it nia laran, liuliu komunidade la iha konsiénsia nafatin hodi kumpre regra OMS nian. Vírus la hotu, ne'e? Moras, vírus ne'ebé ke kauza moras ne'e, i númeru kazus ne'e maka aumenta ba beibeik. Agora, númeru kazus mós só bele redús, bele menus. Númeru kazus ne'ebé ke menus ne'e só iha kondisoens rua de'it. Maka ida, liuhusi imunidade naturál, ou ita bolu imunidade populasionál ne'e. Imunidade naturál ne'e katak, kuandu iha populasaun iha rejiaun ida, por ezemplu, hanesan Timor-Leste, moras ne'e kuandu tama, nia infeta ita, populasaun ne'ebé ke iha ne'e, i populasaun sira ne'ebé ke la iha sistema imune ne'ebé ke di'ak, sira balu moras, moras grave, balu to'o mate. I sira ne'ebé ke konsege rekupera husi moras ne'e, maka sira foin hetan imune, sistema imune, hetan imunidade. I kuandu ema sira ne'ebé ke rekupera ne'e, maka to'o ona 70, 80% ba leten, maka lori ona situasaun ida bolu imunidade naturál, ne'e, imunidade populasaun. I 70, 80% ona, maka 20% uitoan ne'ebé ke iha, ema barak ne'ebé ke hetan imunidade, nia risku menus ona. Iha situasaun hanesan ne'e, númeru kazus ne'e tun. Ida fali mak liuhusi vasina ne'e. Vasina ita kuandu aplika ba populasaun ida, por ezemplu, hanesan Timor-Leste ne'e 1 milhão, ita aplika ba 700 mil, 800 mil populasaun ona, maka ita bele dehan katak maioria populasaun ne'e hetan ona sistema imune, i sira uitoan de'it ne'e, nia probabilidade atu hetan ne'e ki'ik ona, hetan infesaun ne'e ki'ik ona. Maka normalmente númeru kazus ne'e tun. Ida-ne'e maka ita bele dehan katak númeru kazus tun. Maibé vírus nia sei la hotu, vírus eziste nafatin, ka? Tanba vírus ita la haree, maibé nia eziste, ne'e, mikroorganizmus, buat ida ki'ikoan ne'ebé ita labele haree, nia iha. Nia hanesan mós ita ema, nia mós moris iha natureza, iha be planeta rai ne'e, ita haree husi parte siénsia, maka ita kompete, moris, ne'e, iha kompetisaun nia laran. Kompete iha natureza ne'e, vírus hakarak oho ita, tanba nia moris husi ita-nia sélulas, ita-nia isin-lolon. I tanba nia halo ita mate, maka ita mós buka ema moruk para atu oho nia. Ne'e sistema naturál ne'ebé ke akontese iha natureza. Dadus jerál COVID-19 iha Timor-Leste, kazu konfirmadu COVID 307, husi munisípiu Dili 243, no Baucau 30, no munisípiu sira seluk hamutuk 34, husi kazu detetadu kazu foun 114, iha pasiente balun simu ona vasina kompletu, no 21 simu ona vasina doze dahuluk, kazu rekuperadu 152, kazu ativu 4203, no totál kazu kumulativu konfirmadu 15600 resin, no totál kazu óbitu hamutuk 56. Almeida dos Santos, Agostinho da Costa, GMN.